Hello, everyone. 포기했던 영어를 쉽고 재미있게 다시 시작하는 영어 시간. I love Pop's English. 행복한 영어, 즐거운 영어, 웰컴 쌤과 하는 여러분의 팝송 영어 교실에 오신 걸 환영합니다. 혹시 여러분 교재에 있으신 분들은 이 I love Pop's English 교재에 나오는 곡인데요. 국어에 나오는 곡 You Mean Everything to Me 라는 곡을 오늘 수업 시간에 여러분과 함께 배워볼까 합니다. You Mean Everything to Me 당신은 나에게 전부를 의미합니다 라는 곡이에요. 자, 오늘 배우는 팝송은 You Mean Everything to Me 당신은 나에게 전부를 의미합니다 라는 곡인데요. 여기에 이 mean이라는 단어가 나와요. mean. mean은 동사를 무슨 뜻이냐면 무엇을 의미하다, 뜻하다 라는 뜻이에요. You mean everything. 당신 나에게 V 발음 주의하시고요. TH 발음 everything to me. 자, 당신은 의미합니다. everything, 모든 것, 전부를 의미합니다. to me, 나의 모든 것입니다. 너무나 소중하다는 얘기죠. 자, 제목에서 여기 단어 mean, 의미하다, 뜻하다 라는 단어 알아야 되고요. 그 다음에 everything, 전부, 모든 것이라는 뜻이에요. everything, thing, th 발음, you mean everything to me. You mean everything to me. You mean everything to me. 그대는 나의 전부입니다. 여러분이 이 세상에 가장 소중한 사람에게 불러줄 수 있는 아름다운 곡이에요. 오늘 배우는 팝송 You Mean Everything to Me. 자, 이 노래는 닐 세다카의 곡이에요. 이 노래는 오랫동안 외롭게 지내면서 간절히 기도한 끝에 만난 연인을 향해서 부르는 곡. 늘 사랑은 변치 않기를, 영원히 지속되기를 바라면서 부르는 곡이에요. 그래서 사랑하는 사람에게 You are my life, 당신은 나의 인생이요. You are my destiny, 당신은 나의 운명 같은 존재다 라고 부르는 닐 세다카의 대표곡인데요. 이건 빌보드 차트에 17위까지 올라갔던 곡이고 지난 수십 년 동안 많은 사람들이 여전히 우리의 트로트처럼 옛 곡이지만 즐겨 듣는 곡이라고 합니다. 자, 그대는 나의 전부, You mean everything to me. 오늘 배워서 여러분 누군가에게 불러줬으면 좋겠어요. 닐 세다카는 1939년에 태어난 미국 뉴욕 출신이에요. 그리고 1960년대 미국 팝계에서 아주 유명한 싱어송라이터로 활동한 닐 세다카의 You mean everything to me. 오늘 배우게 되겠어요. 오늘 배우는 곡 첫 소절 1절 먼저 여러분과 발음을 따라 볼게요. 자, 제목 You mean everything to me. You mean everything to me. 자, 자 발음 따라 보겠어요. 두 번씩 따라 할게요. You are the answer to my lonely prayer. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel. You are an angel from above, from above, from above. I was so lonely, I was so lonely till you came to me, till you came to me with the wonder of your love, with the wonder of your love. 자, 1절 가사 오늘은 가사를 외워서 부를 수 있도록 반복해 볼게요. You are the answer. 자, 여기 더를 동그라미 쳐보세요. 교재 있으신 분들 혹은 없으면 직접 보시고요. 제가 미리 자료 올려드렸는데 요 다음에 나온 단어가 모음 아예 이어일 때는 더라고 발음 안 하고 뭐라고 발음한다? D로 발음해요. You are the, you are the answer. You are the answer to my lonely, lonely, 외로운 prayer. 자, 모르는 단어 있으면 이렇게 밑줄 그을게요. 첫 문장에 answer lonely라는 단어 제가 밑줄 그었어요. 당신은 you are the answer, 해답, 응답입니다. 대답입니다. To my lonely prayer, 나의 외로운 prayer라는 단어 혹시 모르면 기도란 뜻이에요. 내가 외롭게 오래오래 기도를 했는데 당신이 그 기도에 대한 응답으로 나타난 존재입니다.
You are an angel. 자, 연음돼서 you are, an. 자, 요 뒷단어가 모음일 때는 하나란 단어, 보통은 어를 쓰는데 모음일 때는 언을 쓴다는 거 기억하고요. You are an angel. 당신은 천사입니다. 자, 가로치고 from above. Above의 액센트가 있어요. 그래서 연음돼서 from above. 위에, 저 위에서 내려온, 저 하늘에서 내려온 천사 같은 사람입니다. You are an angel from above. Above, 위 발음 주의. I was so lonely. 자, 지금 외로우면 I am lonely. 외로웠어요. I was. So, so는 very랑 같은 말이에요. 무척. I was so lonely. L 발음 lonely. Lonely. 난 너무나 외로웠습니다. Till 뭐뭐일 때까지라는 접속사인데요. You came to me. 오기까지. To me. 나에게 오기까지는, 오기 전까지는 참 외롭게 지냈다. 이런 말이죠. 어떻게 그대가 왔냐면 with the. With the는요. With the. 연음이 돼요. 연결. With the 하지 마시고 하죠. With the. Wonder. 자, wonder란 단어는 놀라움, 경이로움, 놀라움을 가지고 with는 무엇과 함께 무엇을 가지고 어떤 놀라움 of your love. 자, 문장 해석하실 때 당신의 사랑의 of가 의예요. 사랑의 놀라움. 놀라움으로 놀라움을 가지고 내게 오기까지는 나는 너무나 외로웠어요. You are the answer. 그대는 응답입니다. You are the answer. You are the answer to my lonely prayer. 나의 외로운 기도에 대한 응답입니다. Prayer는 기도, 기도하는 사람이란 뜻도 있어요. 자, 여러분은 요즘 무엇을 위해서 기도하십니까? What do you pray for? What do you pray for? 얼른 이 세상에 코로나가 없어지고 사람들 간에 잘 만나서 즐겁게 보낼 수 있는 날이 있기를 기도하는 분도 있죠. 어떤 사람은 난 너무나 외롭습니다. 사랑하는 사람을 내게 보내주세요. 라고 오래오래 기도를 한 거예요. 혹은 어떤 사람은 결혼을 해서 행복하게 사는데 아이를 갖고 싶은데 아이가 생기지 않으니까 하나님께 기도하는 거예요. 나에게도 아름다운, 예쁜, 건강한 아이를 낳게 해달라고. 이런 식으로 뭔가를 간절히 외롭게 기도했다. To my lonely prayer. 그런데 당신이 딱 응답으로 나타났다. 자, 첫 문장만 봐도 소중한 사람이 내 앞에 나타났는데 그게 나의 자녀일 수도 있고 내가 사랑할 수 있는 사람이 딱 나타났어요. 자, 발음 따라할게요. 그대는 나의 외로운 기도에 대한 응답입니다. You are the answer to my lonely prayer. R 발음의 prayer. Player가 아니라 prayer. 그런데 당신이라는 사람은 천사 같은 사람이에요. 저 하늘에서 내려온. 야, 영어로 뭐라고 해요? You are an angel. 자, 외워볼게요. 당신은 천사다 라고 표현했지만 천사 같은 사람이다. 그렇죠? You are an angel. 따라하고 있죠? From, F 발음. From above. Above가 아니라 above, above. 저 하늘에서 온 천사. 자, 두 문장 외우겠어요. 그대는 나의 외로운 기도에 대한 응답. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. 그대는 하늘에서 온 천사입니다. 자, 세 번째 문장. 난 너무나 외로웠어요. 그대가 내게 나타나기 전까지는. I was so lonely. Was so. I was so lonely. Till you came to me. 발음 다르게. I was so lonely. Till you came to me. 사랑으로 내게 나타나기까지는. With the wonder of your love. With the를 연결해서. With the wonder of your love. 자, 그 부분은. I was so lonely till you came to me with the wonder of your love. 자, 보면서 따라해볼게요. I don't know how I ever lived before. You are my life. My destiny. 모른 단어 밑줄. Oh my darling, I love you so. You mean
everything to me. You mean everything to me. 자, 두 번째 파트. I don't know. I don't. I don't know. 난 몰라요. I don't know. I don't know. I don't know 하지 마시고요. T로 끝난 단어는 약하게 발음하는 거예요. I don't know. 난 모르겠어요. How I ever V 발음 취하고요. Lived. 자, 이 D 발음도 역시 약하게 발음하고요. Before. 나는 어떻게 내가 before 전에는 당신을 만나기 전에는 어떻게 살았는지 모르겠어요. 당신은 나의 life, F 발음주의, 나의 인생이요, 삶이요, my destiny. 자, destiny란 단어. destiny, 운명이란 뜻이에요, 운명. 당신은 나의 운명이요, 운명이란 뜻이에요. 오, 내 사랑이요, oh my darling. darling 하지 마시고, R 발음 darling. 나는 그렇게도 당신을 사랑합니다. I love you so. Love. V 발음하고 U를 붙여서 I love you. I love you so. 그대는 나의 전부로 의미합니다. You mean everything to me. 자, 네 줄 짧게 나왔는데요. 여러분 외워서 불렀으면 좋겠어요. 다시 한번. 난 모르겠어요. I don't know. I don't know. How I ever lived. Lived. 더 약하게 lived before. Before. 그대는 나의 삶이요. You are my life. Life. My destiny. 이렇게 노래니까 이런 거 불러주는 거죠. 말로 잘 표현 못하시는 분들 노래로 대신 표현하면 되잖아요. 오, 내 사랑이요. Oh, my darling. 자, 근데 이 darling. Darling은 옛 노래에 예, 많이 나오는데요. 요즘 노래는 거의 안 잘 안 해요. 사랑한 사람 부를 때 darling이라고 이제 60년대, 70년대 그 예전에는 많이 했는데 요즘은 honey, sweetheart 이렇게 불러요. 그리고 젊은이가 darling 하면은 뭐 영감, 뭐 이 정도의 느낌이 확 뭔가 old 스타일이에요. 옛 노래 많이 나와요. 우리말로 뭐 그대요, 자기야 이 정도인데 같이 oh my darling. 나 그렇게 사랑합니다. I love you so. I love you so. 그대는 나의 전부입니다. You mean everything. Everything. 이 제목부터 틀리면 everything 하면 안 돼요. Everything. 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 그대는 나에게 전부다. You mean everything to me. 이렇게 느린 곡은 특히 발음을 잘해야 돼요. 그래서 노래 불러볼게요. I don't know how I ever lived before. You are my life, my destiny. Oh my darling, I love you so. You mean everything to me. 자, 2절 발음 따라 할게요. 두 번씩. If you should ever ever go away. If you should ever ever go away, go away, go away. There would be, would be를 would be. There would be lonely tears to cry. There would be lonely tears to cry. The sun above, 발음, the sun above, would never shine again. Shine again. Shine, 빛나다. Shine again. There would be, would be가 아니라 would be teardrops. Teardrops 밑줄 그었죠? 눈물방울이란 뜻이에요. In the sky, in the sky. 자, 이 부분. If you, if는 만약에 란 뜻이에요. 만약에. 자, if, 만약에 할 때는 if, f 발음과 u를 붙여서 if you, if you. 자, should 하지 마시고요. 이 모음이 하나라 should, to를 받침 묵음으로 if you should ever ever v가 알바름 ever ever 만약에 당신이 도대체 go away 자 이것도 발음이 액센트가 뒤에 있어서요 go away 멀리 가다 가버리다 떠나다 만약에 당신이 가정법의 일종인데요 멀리 가버린다면 there would be will에 아마 있을지도 모를 거야. 있겠지? Would be. Will be는 현재지만 가정이니까 아마도 있을 거야. 가정법. Would be lonely tears. 자, 외로운 눈물만 있겠지. 외로운 눈물만 흐를 거야.
to cry. 밑줄 그을게요. to cry. cry가 울다란 단어인데요. to cry. 눈물, 흘릴 눈물, cry 할 눈물. cry가 울다, 울 눈물? 그러니까 외로운 눈물만 흘리겠지. 당신이 go away 하면 뭐가 있다? 떠나면 lonely tears. 이렇게 연결하면 돼요. 떠나시면 lonely tears. 외로운 눈물만 흐르겠지. The sun above. 자, 이 어가 앞으로 이렇게 발음이 연결되고요. 액센트가 above에 있어요. 그러면 태양은 태양인데 어디에 있는 태양? Above. 저 위에 있는 태양. V 발음 주의. The sun above. 저 하늘의 태양도 would never. 자, would 하지 마시고 would. Would never. 결코. 자, V 발음, E 발음 주의. Never shine. 결코 빛나지 않을 거야. 자, again 나왔어요. 어로 시작되는 단어는 대부분은 액센트가 바로 뒤에 있어요. 그래서 again. Again, again 아니에요. Again, 연음이 돼서 shine again, shine again. 자, 발음 따라할게요. 결코 빛나지 않는다. Never shine again, never shine again. 태양은 결코 빛나지 않을 거야. 그대가 떠나면 외로운 눈물만 흘리고 태양도 빛나지 않고 세 가지 현상이 일어날 것이다. One, two, three. 또세 번째는 there would be 뭐만 있을 것이다. Teardrops, 가짜 teardrops. 티어만 써도 눈물인데, tear drops, 눈물 방울들, 눈물 방울들이 어디에? In the sky 가르치고, 하늘에는 눈물 방울만 흘리겠지. 자, 하늘에 눈물 방울은 흐르면서 뭐가 돼서 떨어져요? 비가 돼서 떨어지잖아요. 그래서 계속 태양이 안 뜨고, 비만 철철 내리겠지. 비는 우리에게 슬픔의 상징으로 등장하잖아요. 자, 발음 다시. 만약에 그대가 떠나신다면, if you should ever, ever go away. 도대체, 멀리 멀리 떠난다면, 세 가지가 있는데, there would be, 있을 거야. lonely tears to cry. 외로운 눈물만 흘릴 거야. there would be lonely tears to cry. 두 번째는, 저 하늘의 태양이 빛나지 않겠지. the sun above, the sun above. Would never shine, would never shine. 결코 빛나지 않을 거야. 다시는 빛나지 않고 어떻게? There would be teardrops, 눈물 방울만 있겠지. In the sky, 비만 철철 내리겠지. 그래서 비 오는 날 슬픈 이들이 많잖아요. 떠나간 그대가 나의 눈물이라고 생각하면서 이렇게 비가 오면 슬픈 노래를 불러요. If you should ever, ever go away. 그대가 떠난다면. 이거 되게 슬픈 파트잖아요. 떠나지 마란 얘기예요. 그런데 이 노래를 노래방에서 부를 때 웃으면서 부른 사람 있어요. If you should ever, ever go away. There would be lonely tears to cry. 이렇게 부르면 돼, 안 돼? 안 돼요, 안 돼요. 내용과 전혀 맞지 않잖아요. 약간 슬픈 듯이 슬픔을 머금고 다시 한번 불러볼까요? 그대가 멀리 가버린다면 If you should ever, ever go away, there would be lonely tears to cry. The sun above would never shine again. There'd be teardrops in the sky. 자, 이렇게 부르시면 돼요. 부분 그리고 후렴구 발음 따라 할게요. So hold me close. So hold me close. And never let me go. And never let me go. And say, our love will always be, will always be. And say our love will always be. Oh, my darling, our darling. Darling, no, darling. I love you so. 오, 유가 빠졌네요. I love you so. Oh, my darling. I love you so. You mean everything to me. 발음 다시 한번. You mean everything to me. 자, 모르는 단어 다시 한번 밑줄 그을게요. So hold me close. Hold me 할 때, hold, hold. So hold 할 때요. 두 발음을 약하게 발음하는 거예요. So hold me 하지만 hold me, hold me.
So hold me close. 자, hold me, hold가 잡다인데 hold me close는 나를 가까이 잡아달라, 꼭 안아주세요. 저를 꼭 붙잡고 놓지 말아요. 안아주세요. And 그리고는 자, do 약하게 한 거예요. do로 끝난 단어는 어떻게 한다? 아주 약하게 발음한다. hold, and 이런 거. to로 끝난 단어. 거의 발음 안 하죠? So hold me close. 을 사운드 취하고 So hold me close and never let me go. Let me go. Let go는 놔주다. 가게 하다. 나를 꼭 안고 꼭 잡고 놔주지 말아요. 나를 보내지 말아요. And say, 드 발음 약하게 and say, 하지만 and say, 그리고 말해줘요. Our love, love, 위발, 우리의 사랑은 will always, 항상 be, 있을 거라고, 여기에 존재할 거라고, 늘 우리의 사랑은 변하지 않을 거라고. Oh my darling, oh 내 사랑이요, 그대요. I love you so. 나는 그대를 그렇게도 사랑합니다. You mean everything to me. 당신 나에게 전부입니다. 자, 굉장히 짧고 부르고 싶은 곡인데요. 자, 이 부분 발음 다시 한번. So hold me close and never let me go. And say our love will always be. 따라하세요. Oh my darling. I love you so. You mean everything to me. So hold 자. me close. So hold me close. 꼭 잡고 and never let me go. 놔주지 말아요. Let go. 놔주지 말아. And say. 그리고 말해 주세요. Our love will always be. 우리의 사랑이 영원할 거라고. Oh my darling. Oh my darling. 그대여. I love you so. 그렇게 당신을 사랑합니다. You mean everything to me. 자, 이 후렴구가 반복되는데요. So hold me close and never let me go. And say our love will always be. Oh my darling, 함께. I love you so. You mean everything to me. 오늘 이 노래는 사랑하는 사람에게 소중한 분에게 배워서 꼭 불러주기예요. 자, You mean everything to me. 그대는 나에게 전부입니다. 오늘 배운 곡 다음 시간에는 안 보고 부를 수 있도록 반복하고 반복해서 복습했으면 좋겠어요. 자, 여러분 오늘은 Pops English. 여러분 팝송으로 배우는 영어 시간 You mean everything to me를 배워봤는데요. 여러분 다 함께 부르면서 수업을 끝내겠습니다. 오늘도 참석해주신 여러분 Thank you so much. Bye bye. Have a nice day.